yn adran y Ceffylau Chwaraeon y Pencampwriaeth sydd dan sylw ni fan hyn a'r beiriad Mr Davies o Fro Morgannwg wedi cael dipyn o her heddiw yn rhoi drefn ar y cystadleuwyr ac Dorian Lloyd, brydfa Perthog. Dyn ni wedi bod yn gwylio'r cyfan a yeah, it was a bit yeah. Mr Martin Robert Davies o Fro Morgannwg sydd yn beirniadu'r adran i'r Ceffylau Chwaraeon a Dorian Lloyd. Dyn ni wedi bod yn gwylio'r cyfan yn do a dyn ni wneud job da, wedi cael dipyn o her i roi drefn yn nhw. O, yndyn, debyg, yndyn. Mae wedi cael her bore yma rhwng y ddwy ddosbarth cyntaf yma, ond mae wedi dod i ben yn ni. Mae wedi gwneud y penderfyniad mae rhaid o'n wneud, a mae gen fo 4 ceffyl teilwng iawn yn y Pencampwriaeth mae fan sy'n o'n blaenau ni, dwi'n? Wel, Dolas Showgirl sydd gyda ni fan hyn, enillydd y dosbarth i'r cywion. Rhagedd Margaret Jones o Trallwng. Yr ail yn yr un dosbarth. 792 Booth Night Fever. Wrth gwrs, y cyntaf ail yn deilwng ac yn gymwys i gystadlu yn y Pencampwriaeth. Abermennau y Lady Million. Yr eboles blwydd yn llwyddiannus. Yn y dosbarth i'r rhai blwyddi. Dych chi'n gweld yr arddangoswyr yn gweithio'n galed i trio denw sylw'r ceffylau i ddangos nhw ar ei orau. Gyd am gael o jyst yn sefyll yn iawn ar yr eiliad iawn. Yn union fe mae'r beiriad yn edrych. Mae'r pethau manwl bach wan yn edrych hollol bwysig. Ni'n trafod y fyswa i ble mae'r osglymau mynd, Dorian? Wel, tybio ni, mae'r ddau yn yllwr, ond sy'n ni dweud bosib bod yr un blwydd o i yn yna. Wel, Abermennau Lady Million sydd yn mynd ar Pencampwriaeth yma yn adran y Ceffylau Chwaraeon. Ar is Pencampwriaeth yn mynd i Margaret Jones, Dolas Showgirl. Felly Pencampwriaeth yn mynd nôl i Gogledd Cymru. Ar is Pencampwriaeth i Sir Drefaldwyn i'r ganolbarth. All the way from Newbro in Gwynedd. Congratulations. Llongyfarchiadau mawr i bawb ar holl cysylltiadau wedi bod yn adran eitha cyffroes yma Mhabell a Ceffylau, a llongyfarchiadau mawr i Lowry Owen a Glenys, ac wrth gwrs i Zara Owen a Margaret Jones. Set up the Cath Atkin Bowl Financial Service in 2016 after a career High Street Bank stretching back 27 years. This enables her to provide independent financial advice to clients. We're delighted to welcome you here, make the presentation, and we thank you for your sponsorship of this section. Welcome here, Northern Adran Ceffylau Chwaraeon, the fire area, dyma ddyn werthwel rwy'n siŵr. Of course, we wish to thank the judge, Mr. Martin Davies, from the Chase Farm, Frampton, Llanwyd Major, for judging. We trust that you enjoyed the occasion. It's thanks to the sponsors, the judge, the exhibitors. Lowry, dydw ti'n mynd disgwyl hyn ar y Na, gwaith? doeddwn ni ddim i fod yn onest, doeddwn ni ddim, na, dwi'n andros o hapus. Y tro cyntaf chi gael Pencampwriaeth yma yn y ffair? Ie, nath i fam hi cael reserve champion, so mae di wneud y well na'i fam. O, wel, dyna ni, llongyfarchiadau mawr, yn siŵr fydd na ddathlu wedyn heddiw. O, dwi'n mynd adra, dwi'n mynd i agor y champagne, dwi'n meddwl. O, llongyfarchiadau. Ar ôl dreifio adra. O, pob lwc yn y Pencampwriaeth nes Diolch yn blaen. fawr A iawn. da iawn, llwyddiannol iawn. Diolch yn fawr iawn.
ddilyn ar adran ec. There we are, round of applause to the champion. Pencampwriaeth yn adran y Ceffylau Chwaraeon, Abermennau Lady Million winning the yn £100 edrych yn anhygoel yma heddiw. and the Grace 25 pounds Y berchnogaeth Dennis Owen, wrth gwrs yn cael ei ddangos gen y ferch Lowry Owen ac y gynulleidfa yn gwerthfawrogi ac yn dangos cymeradwyaeth pob chwarae teg i Lowry.